Ki te toitū tonu mai te marae me te kura o Ruamatā ki ō rāua tūnga i ngā whenua o Ngāti Uenuku Kōpako, pātata atu nei ki te papa waka rererangi o Rotorua, he aha rā ngā hua ka puta, he aha rā hoki ngā raru ka puta? Koirā te pātai e wānangahia ana e taua hapū, whai muri iho i te putanga mai o tētahi pūrongo mō tērā take. Ia rā, koia tēnei ko te āhua e kitea ana, ā, e rongohia anō ana ki te marae me te kura o Ruamatā. He āhua mai rānō kua roa e whakapōrearea ana i ngā tauira me te iwi kāinga. Te māharahara anō i tēnei wā, arā, mō te hauora me te haumaru o ngā tauira o te kura nei, mēnā aituāhia ai he waka rererangi ki konei. Me te pātai, nā te mea kua hua ake te kōrero, Mēnā pai kē atu, me nukuhia te kura me te marae. Ko te pātai nui kē hei tā Renee Kiriona o Ngāti Uenuku Kōpako, mēnā ka nukuhia ai te marae me te kura, mā wai atu hei pīkau aua utu, ā, ka nukuhia anō hoki ki hea? Ko tērā atu anō hoki ko te pātai nui, mēnā noho tonu ai te marae me te kura, Arā, he aha atu kē ngā whiringa whāinga mō tērā. I mua atu i te Kirihimete o te tau kua huri, i whakakāhoretia he porotēhe i whakaritea e te hau kāinga, arā, mō te wā i tau mai ai te waka rererangi tuatahi mai i Poihākena. He kaupapa i whakanuia ki waenga i te Kaunihera o Rotorua me te taunga waka rererangi, arā, me te hāpori hoki. Ko tētahi atu huarahi kia whai whakaarohia hei tā Renee, arā, kia whakarerekēhia te ara rerenga mō ngā waka rererangi, kia rerekē mā runga ake i te roto o Rotorua, e taea ai te karo i te ara mā runga atu i te kura me te marae. Ā te wā e puta ai te rīpoata a Ngāti Uenuku Kōpako, ā te marama e tū mai nei, ka whārikihia ai ki mua i te hapū, Ā taua wā ka kitea ai te ahunga pēhea o tēnei take. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.